Wedodd Gandhi, byddwch y newid y mynwch ei weld yn y byd. Mae Plaid Cymru eisiau clywed eich syniadau chi ar stepyn y drws, yn y stryd ac yma ar-lein. A oes polisïau neu gyfreithiau yr hoffech chi ei gweld yn cael ei gweithredu gan Lywodraeth Cymru? Pa broblem fyddai eich syniad yn ei datrys? Sut y byddai o les i bobl yng Nghymru? Rydym eisiau gwybod beth ydych yn meddwl am syniadau pobl eraill. Yma gallwch bleidleisio arnynt a'i trafod. Bydd y syniadau gorau y rhai y bydd modd ei gweithredu yn mynd i'n rhaglen lywodraethu. Bydd y syniadau sy'n cyd-fynd â gwerthoedd Plaid Cymru yn cael eu cyflwyno un corff gwneud polisi. Bydd y polisi yn ein manifesto ar gyfer 2016 os bydd y corff hwnnw'n ei gadarnhau. Pam ein bod ni'n estyn allan atoch chi? Mae Cymru yn wynebu llawer her dros blynyddoedd i ddod. Mae hyn yn gyfle hefyd i newid y ffordd rydyn ni wastad yn gwneud pethau a chreu rhywbeth newydd. Rydym eisiau gallu sefyll ar ein treid ein hunan. Rydym yn gwrthod derbyn fod yn rhaid i bethau fod fel hyn. Does gan neb yr holl atebion. Yr unig ffordd i gyrraedd yno yn trwy i ni oll gydweithio. Fel gwlad, dydyn ni ddim eto wedi cyrraedd ein potensial. Mae Plaid Cymru yn gweld prosiect Miliwn Syniad fel meicrocosm o'r prosiect cenedlaethol. Fel Plaid, rydym am gael miliwn o sgyrsau gyda phobl Cymru cyn etholiadau'r cynulliad yn 2016. Mae'n broses rydym ni am ei defnyddio fel cyfle i ddysgu. Rhaid i ni siarad a'n gilydd, datblygu syniadau a chytuno ar ffordd ymlaen. Rydyn ni'n gwrando, felly rannwch eich syniadau gyda ni. A chofiwch, gwnewch bopeth allwch chi helpu ni i rannu'r fenter hon trwy rannu'r wybodaeth gyda'r pobl rydych chi'n mewn cysylltiad â nhw. Pob hwyl a phob lwc.